Kungsano gotindi kwene kiwa imambia regati ya banyanyimbo ba Axel Lord Enforcement na Highway Unit na bonchere babo sombi bimechanga yechitiba asepare nene ya kisigo cha Kisumu ase chinsemo chia Liotego ime Musocho bancheria boba South Nyanza Truck Association nigo batebiruna babere bakuniriwe ne serikali ase gutumika gwichi machine chokolenga obolito chitaikiraneti Dipon Asanya niga gutumanya. We want to confirm the same problem. Imambia ya lero ni gabarundi ya bechitiba usichigari chumuchanga kurwa sekiumbe ya South Nyanza Truck Association yukutoka imeye county ya Kisii bemurungani amaega yegari yabo kubekwa biara nekiumbe kelige kolenga obolito bwemesigo gia Kenya National Highway Authority ekyo bagotebanga nigo kyabeire gekubasegasegia Gitangoriku Edwin Otongo Nchi advisor ya South Nyanza Truck Association litukoria lero ntwabwa tumochando iga Musocho egari yaito ya imani nigo yabwatu ne weighbridge so twanyoranga kero ba commercial weight chiabo a difference ne roro ya chikiro 900 agako gere gari edigo yemo getia kokoto kurweruga ne ruga ne bwate weighbridge ya tobetere limunantu totenenete chigari tochiche tomanyo mochando no ria gakogera onye gari getane tichikiro 900 ige mineti ese kokoto yarwa mbato mentarete chikiro totakoretiki totagoreti korengana na barundi abo ni go bataisanegetine chimashini echibagotumeka asokorenga sebagotebanga ni go chitaikiraneti asamachibwa abo ndanga nigara ya pima ya twara chikiro 28.9 that is 28,900 kero twari gweye gari twanyoranga egari ye yaito bade difference ya tokire ye chikiro 450 kero twanyara gukwana n'abantu aba weighbridge batote yaya calibration cyabo chigari echigane measurements bagokora chigari nje chitaragenda for service banchire ba acceptiria magoso maega yogoteneni obosombi na bego kungusana na asegeka ni gobona barundi abo baika asokoigwana asebarua okuboria batige koegwa chimba asogokoro bonchoria kubwatakana nigo bagenderete koenana nonye na bango kuchese serikali nigo twari gosaba esauria magosa atokire nande bayanchiranire nigo twabate bibagende parabumune system bachi barigiri bachi toikaranse abantu bonse bibakogenda chigari Kisii County toikaransamo torigie solution so that tokore gasi no morembe ntotagetiko chigokore gasi tokonya kobinyokani para ne weighbridge niko tokore gasi no morembe egerenga na intumuna abana biashara totwaroboremu baba chi advice para tomenyete because boni go bogima bwakongire gukonekire kyo ningo batebanga emibasoka ne menge nigo yabirige koene kiwa kubwatakana no kominyokania kurwa se chinseme chibere Sasa unajua yangu ndio nakuuliza makosa ni analysis. Ngana bono babulie serikali kubwaterana na common mwananchi ligukinia uchumi elio weatana na wego wetanga kurwa se mibasoka no yenchirenga buneyo ntaba niko twabatebye sauri babeire too much kominyokie gari teri good idea sababu ne rie chipare chiita abantu ngweta bale innocent para bana ngo cross bale batige kominyokie chigari gekogera etogwetere binte binge nabo kominyoka oitie gari abande nabo kominyoka otuo momonto ole gwetore innocent onyore gwaitira omonto bande otari prepared omonto rana weangi kiagarete kiagendete so ripoteria kitasinikia ukiagetembe elia nenkoro kwa Dipon Asanya.